tamang section agadi umti je Thwi umti le umti payo bukro busana simida kogini ka kogini ka Hello guys, ani channel lo hai video ang waise pon daya kuna je ani family inte khorjasuk sakhami rok ungjak ba sakhami ang hospital o Kwlaijak even ang ani babu sakhami ang mani eba ke babu thimani video pon sang dajagya angkai tini gobangma borokni sungmung kaisa no ani taku bukurok bo WhatsApp rogo sungui tongbai kang bo sanani jora mandia angka kang abono ang ani video ni through ang saklainani bagai phaikya gang Facebook bo photo kaisa post khaikya aro bo asuk ke react mana nani saimania angka asuk kabungma react khlaimani yaklo nang kisa kok sawni ke o video no khainani ma phaikya tamni hinba khlaya hani tongmalia je ani bike kasar norok nukhana boskango bang delivery reka ani babu je erom ke thikya a ruk ebang ke a bemar no bemar tabok ani bike kasar ni sago amongkha bukung tuite bukung tui thui phaimani a ruk no ka hypertensive ruk no ebang kangke high pressure ni simi abongo hini ke doctor ok sao pas hoji nangkha buni bukung thi phaijago gangke kisa puila ke phayo bukukti bo phaikya tini roko miya bo gamo haike no Kolampur sakham nogo thangka puila hangke Agartala phaimani Dr. Bupendra bobo naijangmani boto news ni specialist tei totrani bo bobai naijangmani yagulo je bitirok jamani abo bai Anglia ngani ke hospital makai boti makai ta okay bisi bari mani bagai tabuk sarigo thaising sarigo ngake ang mathangka amono tunani hinai ke rasuk bari glak ni tong phaikya ang tuni phaimani yagulo bormura kapuro apuro tewa sain hai baru ni ke tabuk ke Khowai sakham nogo referral chogi ke asung no update tunani musungo video rok bukurjan phaino saimia plus nongno kaisa kok kesana musungo abongkha tomungno norok ni thani high pressure rok ni tongkhangke phat kaham ke check up khaijak laidi jate abo hypertensive bo baklai thengya tei a hypertensive ni through tei stroke rok ngoi thiyo kwbangma borok rok tei omo haibongo thirok kulogo blood bleeding go nostei abono sotorko khe tonglai omo hai bemar rok belai khe kirima singja ani last year o ani babu thimani bo omoni karani thiyo bo hongkangke saimani tongtutunyo bo bithi chalia bithi chanani stop khairka bohok sawo ahai rok nei nekhe sori durbolok ngo neke a bithi chanani stop khairmani bagai plastic bono basiri ngarangani tukhata gam hai tomungno bemar angkangke bojes ke bono thiasak hypertensive ni bori ebaka high pressure ni bori bono charei tongdijago asungno tini ni o video norokno update dena phaimani baksa ba tamang ya abo saimana musung jago gango video ni through tundi ke joto borokno sanani abo sombhob ya orno muthak sinai ani o video next video malai joraman khangke dati phat no dauna joraman yang kangkawa kisa duk sinai video darani kisa prai kheledi Surilayanw ani baini bagai te ani nokong ni bagai ani babu som haike thimani te khoroksa omo haike langma rokta chothung eba kha omo hai bemani katiwi tongthung abono norok katiwi tongde omo hai bemarok belai ke hamya asungno sauni ke tini ni video no muthaka